Good day guys, sukurad lawan natay istoryahan guys mahitungod sa solar power system. Tinig yung pag-uso sa solar karon tungod sa mga rason mao kini. Pagmahal sa tanang palaliton, niapil po mahal ang atong kuryente. Gumikan sa kainit sa panahon, mas posibleng musbudako pa ang atong konsumo sa kuryente. Sa paglain sa panahon ug mga technical issue makasinati kita og pag-brownout sa atong mga dapit. Ug tungod ana dili na tao ang konsepto sa paggamit sa solar power system. Mga benepisyo sa paggamit og solar power system. Wala ni brownout tungod kay naman kay backup power. Ug mukunhod na pod ang imong bayranan sa kuryente. Wapo siya pang long-term investment. So dirita. So guys, akong i-share kaninyo ang akong billing sa wala pay solar og sa naanay solar. Kung unsa ang iyang tabang nga gihatag diha. So diri guys, makita na to ang billing sa kuryente sa bulan sa Mayo og sa bulan sa Hunyo. So diri sa bulan sa Mayo guys, nikaon ta og 330 kilowatts ang konsumo ana no. Ug pag-abot sa bulan sa Hunyo guys, nikaon na lang ta og 171 kilowatts ang konsumo. So diha pa lang daan tako na kayong tabang ang solar sa ato ang billing. So sa bulan sa Mayo, mao ni ato ang billing. Tumataginting 3,622.52 centavos. Dayon sa bulan sa Hunyo nga nakagamit na taog solar, amo na nang niatong bayranan 1,900.45 centavos. O diba? Dako kay tabang guys, di pa nakikuha na. Ang una sa uban mao kini. Igod solar wa nay bayranan og kuryente. Daaban lagi. Inusapan ko na solar, 50 na lang mabayaran sa kuryente. Inani magud siya. Sa panahon sa adlaw ang solar wag hatag og energy sa ato ang balay sa atong mga appliances ug ang sobra niya ana iyang i-charge sa battery. Iabot sa gabi katong charge sa battery mo to imong gamiton nga power sa imong appliances. Apan kung gamay capacity ang imong battery, dili maabtan og buntag ug mao nang manghulam ka sa grid or power company. Apan kung aduna gyud ako nga budget, pwede mamalit og daghang battery nga kaya mo buntag og dili buntuha dili na ka makapanghulam sa power company. Salamat sa pagtala sa video guys ug sa sunod na pod.